Awe ta un dia grandi, awe ta un dia ku nos a traha hopi tempu pa por yega asina leu e presupuesto di pais Aruba a wòrdu entregá. Pa lei e presupuesto mester wòrdu entregá dia un di sèptèmber mas tardá i awe ya bintinuebe di ougùstùs el a wòrdu entregá. No solamente e echo ku el a wòrdu entregá na tempu, sino e ta un presupuesto ku ta kumpli ku tur e normanan finansiero ku nos a ankra den lei. Den e presupuesto aki nos tin un surplus un biaha mas i esaki ta mustra ku Aruba finansieramente ta riba e kaminda pa finansas duradero i sostenibel. Den e presupuesto nos ta kumpli pues ku e promé kondishon ku ta pa nos tin un surplus di minimal 1%, e ta na 1.8%. Nos ta kumpli ku loke ta e gastunan di personal, e norma di gastu di personal. Nos ta kumpli tambe ku e eksigensia di tin ku baha e debe i e tin ku yega 50% na aña 2040. Segun indikashonnan, awor a base di e presupuesto aki nos lo yega e 50% ya kaba na 2031. Pues e ta un presupuesto ku ta kumpli ku tur norma i ku ta mustra tambe ku Aruba finansieramente ta poniendo su finansas na òrdu. Pa esaki mi ke gradisí espesialmente nos kolega minister di Finansa, Xiomara Maduro, pa su vishon, su determinashon, su kurashi i e guia ku e ta duna pa nos por a logra esaki. Tambe na Departamento di Finansas, tur esnan ku a traha pa nos por a yega na e momento aki, mi sa ku ta di hopi aña ta purba pa nos ta hal in e atrasonan i pa nos ta na tempu, i awor aki nan ya pa algun aña nos ta logrando i ku un presupuesto no solamente na tempu, promé ku tempu i ku ta kumpli ku e normanan. Un danki tambe na Departamento di Asuntonan Hurídiko i Legislashon, DWZ, pa nan ayuda i asistensia den esaki. Un danki na tur esnan ku a hasi esaki posibel. Nos ta weta ku Aruba ta den rekuperashon, awor aki nan e enfoke ta pa nos tradusí tur e progreso ku nos ta mira na Aruba den bienestar pa kada siudadano di nos pais i e promé paso ta un presupuesto bon i na tempu. I p'esei awe ta un dia asina asina importante.